Cimpenan punika kruna lingganyané cimpen. Polih pangiring an dadosnyané cimpedan. Raris kruna cimpedan punika kadwipurwayang utawi kaping kalihang ring ajeng. Dadosnyané cecimpedan. Cecimpedan sampun ketah utawi lumrah punika karinin antuk lengkara pitakén. Sakadi apaké, sapunika nggih. Miwah cecimpedan kaanggén ritatkala iraga sareng sami magegonjakan utawi macanda sareng semeton, alit-alité sareng sami. Mangkin Bapak jagi ngicénin contonyané. Nika wénten sané kapertama, apaké anak cerik main cacing? Jaum. Nggih, saurné jaum. Sané kaping kalih, apaké panakné jejeh, méméné slélégan? Jan. Jan. Nggih. Sampun ngerti indik cecimpedan? Sampun. Sampun. Sané mangkin indayang karyanin cecimpedan, soang-soang sisia ngaryanin siki cecimpedan. Malih jebos jagi kawedar cecimpedanyané ring halaman nggih. Nggih, rarisang. Wéh, timpal-timpal, krana bes bajaina cecimpedan, jak Pak Madé ajaka nyemplén cecimpedan. Mai, mai, mai. Wéh, timpal-timpal, mai. Wéh, timpal-timpal, jani kan suba maan pasangan, mawi bencana cecimpedan, jani matlab anu ke belakang, béjak pesu, soang-soang pasangan, setuju? Setuju. Apaké Togog ngupat? Atur muka. Yé, raga pertanyaan. Apaké anak bongkok dueg nyilem? Penyu, penyu. Ah, benar. Yé. Yuk, belanja mah. Jani cang maang cecimpedan. Oh. Apaké bé uli lekad suba tua? Udang. Ah, bener ja. Nah, jani raga maang pertanyaan. Apa anak cerik dueg nyilem? Pasti penyalian. Nah, ci bener ja. Main dong, main wis. Apaké di cenikné mapusung, di gedéné magaban? Si padi atau si paku? Bener. Ini cang. Apaké anak cerik pesu getih? Klepon. Apaké anak cerik bongkok dueg nyilem? Pasti penyu. Apaké anak cerik dueg ngukir? Tani. Apaké korék-korék nyuang? Nah, pasti nak nyampat. Nah, cang jani maang cecimpedan. Apaké keris-keris duur gunungé? Nak ngukir. Nah, yuk. Napiké cenik sing nyak pesu, gedé nyak pesu? Nak makecut. Oké, ngamah cepok petek sesé. Pasti jawabannya kali. Nah, itu zaman itu. Apaké tolih? Ayo nih, bagi deh. Koping, cang jani maang pertanyaan. Apaké lengan menggantung? Jawabannya bulan. Oh iya, benar ya.